Apa hikmah di balik kisah ini, Bu? Apa hikmah di balik kisah ini? Kisahnya adalah tidak ada yang mustahil bagi Allah. Betul? Narekko Puang Allah Ta'ala poeloi, cukup Allah katakan, "Innama amruhu idza arada syai'a ayyakula lahu kun." Jikalau Allah punya mau, jikalau Allah punya kehendak, maka cukup Allah katakan, "Kun fayakun," jadi maka jadilah. Tidak ada mustahil bagi Allah. Yesoe mungkin degaga punnangetta, tapi uleng paimeng napole Puang Allah Ta'ala makkeda sogi, sogi kitu. Yesoe mungkin kita pun tidak punya apa-apa, tapi setelah 2 tahun yang akan datang Allah berkehendak engkau jadi pejabat, maka engkau jadi pejabat. Tidak ada yang mustahil bagi Allah. Allah punya mau, Allah punya kehendak. Elona Puang Allah Ta'ala, bukan aturan manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim wa sadaqal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, seluruh tomatoakku, silessurekku, wabil khusus ibu-ibu. Ibu, Ibu, engkana beppata? Ammekko-mekkoni pale yolo. Ya, ko engkana beppata tennanni tudang. Amin. Coba bersalawat, bisa? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Semuanya. Ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam. Coba semuanya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Nabi salam. Masya Allah. Ya Rasul salam. Ya Habib salam alaika. Mudah-mudahan, insya Allah, kehadiranta pada siang hari ini panonnoi Puang Allah Ta'ala barakka'na ri kampotta. Amin. Bu, iyaro riakkattaiye ri lebo'na ye lino, cedde iyarega namaega, itu sama di hadapan Allah. Sogi kasiasi sama di hadapan Allah. Matanre jabatangnge, degaga jabatangnge, sama di hadapan Allah. Apa pale yang akan menentukan dan membedakan? Degaga laing sangadinna teppe'ta nennia etauta lao ri Puang Allah Ta'ala. Naengkaki iye wessoe untuk laksanakangngi peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tattambai teppe'e, tattambai etau'e, na sehingga insya Allah mabbarakka manengngi sininna jama-jamatta. Amin. Makanya bisa kita meminta kepada Allah, "Ya Allah, pabbarakka'nya Isra Mi'rajekku iye essoe, malasaka Puang, mudah-mudahan insya Allah mupangeddai lasaku." Amin. Mudah-mudahan barakkana Isra Mi'rajekku iye essoe. Mudah-mudahan Engkau jadikan anakku, ya Allah, menjadi anak yang soleh dan soleha. Amin. Dan mudah-mudahan, ya Allah, barakkana Isra Mi'rajetta iye essoe, iyaro de'pa napura botting, mudah-mudahan bottingngi magatti. Iyaro de'pa napura botting, makkeda amin. Iyaro pura manenni botting ko, Pak. Termasuk bapak-bapakna mae makencawi taiye Pak Desa. Bara losi natambai. Oh, untuk anak-anakta. Oh ya, cocok tauwe. Mudah-mudahan anak-anakta juga, insya Allah. Amin ya rabbal. Bu, narekko meloki nasassalama nasa Nabitta, hanya dua konsepnya. Aga iyaro? Yang pertama, padecengi hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, padecengi hubungatta lao ri padatta rupa tau. Kamatoni matu essonniki massempajang, pulang balik ke tanah suci, Senin Kamis kita puasa sunat, neke majakki mabbali bola, ndak baik sama orang lain, jahat sama tetangga, bisa saja mungkin solatta akan menjadi sia-sia. Betul? Ada orang rajin pergi sembahyang di masjid, rajin tahajud, tapi pura massempajang Muhammad maggosip kiri kanan. Nyenye, nyenye, nyenye. De to gaga ko Tanah Harapan mappokoro? Ah, iga makkeda. Konyeni ke pangonronna. De to gaga koe mappokoro? Amin ya rabbal. Apa iya wita hadere Yesu Muhammad wajah-wajah suruga maneng. Sabbara maneng ku lakkainna ye. Awe yakko matinroi. Motopi mancaji macang. Tega ko bapana. Amin. Bu, perjalanan Isra Mi'raj adalah perjalanan tentang iman. Perjalanan Isra Mi'raj secara akkaleng tidak bisa mungkin dilalui secara akal. Karena bagaimana caranya Rasul diperjalankan dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina, dari Palestina naik langit pertama sampai ke langit ketujuh, dari langit ketujuh menuju ke Sidratil Muntaha, dari Sidratil Muntaha menuju ke Mustawa, dari Mustawa menuju ke Sabaha. Bennengnge elo'na Nabitta, na mungkin tidak akan bisa terjadi. Secara akkaleng tidak bisa mungkin kita masuki dengan akal, tapi karena memang Isra Mi'raj adalah keinginan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang namanya punya keinginan Allah, maka Allah yang tahu semua urusan itu. Apa hikmah di balik kisah ini? Bu, apa hikmah di balik kisah ini? Kisahnya adalah tidak ada yang mustahil bagi Allah. Betul? Narekko Puang Allah Ta'ala poeloi cukup Allah katakan, "Innama amruhu idza arada syai'a ayyakula lahu kun." Jikalau Allah punya mau, jikalau Allah punya kehendak, maka cukup Allah katakan, "Kun fayakun," jadi maka jadilah. Tidak ada mustahil bagi Allah. Ye essoe mungkin degaga punnangetta, tapi uleng paimeng napole Puang Allah Ta'ala makkeda sogi, sogi kitu. Ye essoe mungkin kita pun tidak punya apa-apa, tapi setelah 2 tahun yang akan datang Allah berkehendak engkau jadi pejabat, maka engkau jadi pejabat. Tidak ada yang mustahil bagi Allah. Allah punya mau, Allah punya kehendak. Elo'na Puang Allah Ta'ala, bukan aturan manusia. Makanya aja muki masenna matempo. Betul? Engka to tau nappi sogi-sogi cedde, bau matojoni lonna. Nyameppai putara. Jadi santai maki. Nabilang temangku, santai aja, keles. Betul? Damilangi falsafat orang Bugis, anak, ambil ko sifatnya itu garam. Alako sipa'na ero pejje. Kenapa itu garam, anak? Itu garam masempo, murah meriah, tapi de' najaji narekko gaga garamnya. Anakku, alako sipa'na ero pejje. Itu pejje melliki 10.000 di pasar Cina. Buh, sigopponi, siliwani egana. Tapi coba lihat itu garam, anak. Biar bagaimanapun enaknya masakannya sayur, tapi kalau tidak ada garamnya, tidak terasa itu masakan. Biar bagaimanapun enaknya masakannya coto, tapi narekko degaga pejjena, tidak terasa itu masakan. Artinya, nah, itu garam sederhana, itu garam masempo, tapi de'na jaji narekko degaga garamnya. Anakku, alako sipa'na pejje, sederhana mabbicara, sederhana mappau, sederhana maberkada, sederhana mappakaiang, sederhana berkendaraan, tapi narekko de'gagai disappai, engka metto tau sala de'gaga disappai, tege petta desa, tege pak camat, tege pak KUA, tege pak haji, karena kalau datang bagus perasaan. Tapi engka metto tau assalengkai, bou, mappakere-kereng. De'to gaga Tanete Harapang mappakoro. Awe, ndo'e. Enna jaki malla. Amin ya rabbal. Maka minta, e Puang, Pabbarakana Isra Mi'rajku, ya Allah, jadikan sebagai bahan evaluasi buat kita. Pak, 2022 sudah kita tinggalkan. Bu, kita sekarang sudah memasuki tahun 2023. Berubah-berubah maki. Masa iya motoi tiwi lasata 2022, masuki 2023 iya motoro ipake. Berubah, sadar. Ustaz, saya tahu banyak maksiat. Ustaz, saya tahu banyak dosa. Maka beristighfar. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Coba semuanya. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kata Rasulullah, apabila dia habis sholat, pura massempajang nabaca rawekka tellu denre, astaghfirullahal azim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, maka dosa-dosanya 1 tahun mallaboe nennia 1 tahun yang akan datang, naddampengi manenni Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Maka beristighfar, astaghfirullah rabbal firullah minal khataya. Coba semuanya. Astaghfirullah. Firullah minal. Masya Allah. Hei, Indo e, hebat, Pak. Buta? Masennaka pappeneddita nakko massikkiriki? Baguskah perasaanta kalau kita beristighfar? Enakkah hatita kalau kita beristighfar? Makanya narekko engkaki ko masijie, beristighfar maki. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka makkeda ustaz, malampe ladde'i, poncoki. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Ero? Ustaz, malampe mupi, poncoki si. Astaghfirullahaladzim. Engka sikkeda, Ustaz, malampe mupi, poncoki si. Astaghfirullah. Engka si makkeda, Ustaz, malampe mupi si, abaca si, astaga. Aga bettuanna iyaro? Tidak ada artinya astaga. Patterui, astaghfirullah. Coba semuanya. Jaji nako takkalupaki, Bu, jangan bilang astaga. Degaga bettuanna, patterui astaghfirullah. Pada sadi? Iyaro dibaca, astaghfirullah, takkalupaka, astaghfirullah, hilapka, astaghfirullah, lupai. Engka towita natamba-tambai sala-sala toppa, aga nabaca, astaga naga. Ih, galecceko. Tidak. Tidak ada artinya itu. Oke, baik. Loni tete tellu. Diperjalankan Rasul. Maka dipallalengi Nabitta dalam kehidupan Nabi, ketika pada saat itu Rasul dalam keadaan berduka, masarai Nabitta. Kenapa? Keluarga yang sangat dicintai oleh Rasulullah meninggal. Igaro bainena Nabitta. Kemudian de namitta matena bainena Nabitta, meninggal lagi pamannya Rasulullah, Abu Thalib. Apa hikmahnya di balik ini? Degaga melo tuo batu ri lebo'na ye lino. Pasti elo manengi mate. Meninggal semua keluarga sangat dicintai oleh Rasulullah. Maka Rasul bersedih. Maka Allah memerintahkan malaikat Jibril, "Muhammad, kau jemput kekasihku Muhammad, karena dia dalam keadaan gunda gulana, masarai, sakit, bermasalah, atau dalam keadaan gunda gulana." Maka dipanggil Rasul. Dipallalani Nabitta dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina. Dari Palestina naik langit pertama, ketemu dengan Nabi Adam alaihi salam. Langit pertama naik langit kedua, ketemu dengan Isa dan Yahya alaihi salam. Langit kedua naik langit ketiga, ketemu dengan Nabi Idris alaihi salam, Nabi Yusuf alaihi salam. Langit ketiga naik langit keempat, ketemu dengan Nabi Idris alaihi salam. Langit keempat naik langit kelima, ketemu dengan Nabi Harun alaihi salam. Langit kelima naik langit keenam, ketemu dengan Nabi Musa alaihi salam. Langit keenam naik langit ketujuh, ketemu dengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Langit ketujuh menuju ke Sidratil Muntaha. Di Sidratil Muntaha engka naita Nabitta. Bu, ada dilihat oleh Nabi satu biji. Satu biji. Kemudian biji itu muncul lagi 70 batang. Kemudian ternyata dipatah lagi itu biji, ternyata muncul lagi 700.000 batang. Biji. Kemudian Rasul berkata, "Man huwa ilayya ya Jibril?" Nigaro wahai malaikat Jibril? Berkata malaikat Jibril, "Muhammad, itulah perumpamaan umatmu Muhammad, orang-orang yang senantiasa rajin untuk bersedekah, secara penglihatan materi kelihatan cappu degaga, tapi ternyata Allah berikan keberkahan yang sangat luar biasa, tidak pernah terputus." Hikmah yang kedua ingin saya sampaikan, assidekka-sidekkaki. Usahakan ero idi engka passidekkata mattama ri masiji'e. Sekke. Minta maaf. Apa engka metto tau endoe, de metto nelo cippe. Ada orang begitu. Kikke, makkeda pappasenna anre gurutta, Bu, de pagaga tau sugi na malabo, giling mancaji kasi-asi. Tapi egana tau sugi na masekke, kikkere gellang pagonya batang, giling mancaji kasi-asi. Aja mutajengngi alemmu sogi nappa ko massidekka, tapi assidekkako supaya sogiko. Wish, subhanallah. Amin. Makanya, iyaro waramparangnge, Bu, telluji. Tiga ji haknya kepada kita. Pertama, hanya untuk dipakai makan. Yang kedua, hanya untuk menutup aurat. Yang ketiga, ingin disedekahkan. Hancur dua, tinggal satu. Apa yang hancur? Yang sudah kita makan keluar, tidak ada gunanya. Yang kedua, pakaian robek, tidak ada gunanya. Satu yang tinggal, yang pernah kita sedekahkan di jalan Allah. Tega dipattama, ada masiji diperbaiki. Pattama ni koro duitta. Alhamdulillah. Ada kantor desa diperbaiki, pattama ni koro. Alhamdulillah, petta desa, be, makessing gare ruanganna. Engka nasena. Windo, nyameppaka. Akko kepala desa mappakkoro aman terkendali. De nametta menre sipaimu. Amin. Makanya doakan Pak Desa. Jangan dibombe. Ah, nengka mubombe Pak Desamu. De gaga, de gaga jama-jama jaji ko Pak Desa bombe. Betul? Mau makmur perjalanan pembangunan harus tiga kuncinya. Pertama harus ada lahan, kedua harus ada pemerintah, yang ketiga ada warga masyarakat. Biar bagaimanapun tanata, tapi kalau Pak Desa tidak mau tanda tangan, de najaji atu. Betul? Tapi biar bagaimanapun Pak warga, Pak Desa mau, tapi kalau jamaah masyarakat warga juga tidak mau, tidak bisa juga. Jadi ada sinkronisasi, saling membutuhkan, simbiosis mutualisme, saling membutuhkan antara satu dengan yang lain. Alhamdulillah. Nakko eloi mabbarakka jama-jamangnge, pertama, pemerintah yang adil, kedua, masyarakat mau diatur. Alhamdulillah. Tapi narekko masyarakat tidak mau diatur, Pak Desa matojo. Ah! De nagaga jaji. Bode. Doakan, saling menghubungkan antara satu dengan yang lain, saling membantu. Dioliki lao mabangsana, mabbatti, pergi datang. Karena itu kebaikan. Tania kebaikannya Pak Desa, tapi kebaikan kita masing-masing. Alhamdulillah. Tidak bisa memberikan materi, pakai pemikiran. Tidak bisa pemikiran, pakai tenaga. Tidak bisa tenaga, pakai werekkada. Masukan-masukan, kritikan-kritikan. Apa engka toto tau macca makkriti, anu, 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 anu. Kaminang maega kritikanna, de gaga sumbanganna. De to gaga tana tiarapa mappokoro. Awe. Di Bulukumba maega. Koe lomo pada. Aro Paji Salma macawa-cawai. Apa nissengi? Pura mapparenta. Alhamdulillah. Maka konektivitas saling membutuhkan. Kalaupun memang tidak bisa secara materi, tenaga saja. Narekeng Puang Allah Ta'ala pabbere loppo ya tu. Makkeda papasenna laugi, makkeda papasenna anre gurutta. Bennengnge, narapiko Isra Miraje, narapiko bulan Isra Miraj, na de siseng gaga wedding massidekkang, de siseng maga wedding mabbereang, alako golla sisinru, namualangngi bere-bere, insya Allah mancajini tu passidekka maloppo ri olona Puang Allah Ta'ala. Heba'na tu, Pak. Sidekkaki. Bu, tahu tidak, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa memasuki bulan Rajab. Ada yang tahu doanya? Doanya, "Allahumma barik lana fi," doa makan itu. Ah, nengka doa makan. Doa memasuki bulan Rajab. Tania doa manre. Ah, nengka doa makan, Pak Desa. Allahumma, awe, doa malupu ni hayye. Termasuk iya malupu to. Wah, bela pole Bulukumba kasina. Mengerti ki. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Tania Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Doa makan ero. Ah, nengka doa makan. Doa memasuki bulan Rajab. Coba diulangi. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ulangi. Allahumma barik lana. Paterui. Apa omong? Ah, nengka. Diulangi. Allahumma. Ulangi. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Apa lani? Alhamdulillah. Hebat. Maka titik di setiap persembahan kita, semua akan bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, maka mega naita Nabitta, tapi tidak bisa dijelaskan semua. Maka Rasul diperjalankan dari Sidratil Muntaha menuju ke Mustawa, dari Mustawa menuju ke Sabaha, dari Sabaha mengkalingani sadda Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Najawabni Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Apa diberikan oleh-oleh? Degaga lain sempajang. Pak, sesibuk apapun kita di luar sana, jangan tinggalkan sholatta. Betul? Bu, namo maega appabbottingetta, aja kellupai massempajang. Apa kaminang banyak yang tunda-tunda salat ketika engka pabbottingeng. Oh, tette 11 mambeddani. Bedda pipa nomoro 7. Nanapakeni renconna Muhammad, tebal sekali tu renconna. Kalau sudah pakai rencong, tidak boleh ketemu bibir atas sama bibir bawah. Jadi nakko naollini bapakna, dena makkada bapakna, makkada mani ahakna. Eh, tega ko. Umpama, umpama, umpama. Bu, boleh kita pakai badra, boleh kita pakai gencong, boleh pakai kita bedak, tapi jangan gara-gara rencong dan bedak justru kita tinggalkan sholat. Betul? Sininna decengnge narekko degaga sempajang sia-siai. Sininna gau-gautta narekko degaga sempajang sia-siai. Awal yang pertama dihisab oleh Allah adalah masalah sholat. Tidak bisa berdiri, silakan duduk. Tidak bisa duduk, silakan baring. Tidak bisa baring, salat pakai isyarat. Tidak bisa salat pakai isyarat, ingat di hadapan Allah. Tidak bisa ingat di hadapan Allah, bungkus, bawa ke kuburan. Desi setu gaga harapang. Betul? Maka mari kita tentukan niat, rapatkan barisan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosata. Mudah-mudahan, insya Allah, sininna Puang Allah Ta'ala nalomoiangngi sininna jama-jamatta. Amin. Bu, saya ingin tutup, ada amalan. Saya diijazahkan oleh guru saya, Kiai Raden Ahmad Afandi. Beliau adalah keturunan Raden dan keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata guru saya, "Armayadi, ketika ada keinginanmu, maka amalkan ini setiap harinya, maka 70 keinginanmu akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Mendaftar anakmu massikola, amalkan ini. Mendaftar pesantren anakmu massikola, amalkan ini. Mendaftar pesantren polisi anakmu, amalkan ini. Ada cita-citamu, Armayadi, amalkan ini. Alhamdulillah, Saya sementara membangun pondok pesantren di Kabupaten Bulukumba. Alhamdulillah, 4 bulan sudah tahap sekarang tingkat dua dan sudah mau tahap lantai dua dan sudah mau tahap atap sama tegel. 4 bulan, butuh biaya kurang lebih 1,4 M. Mahal, Ustaz, mahal. Tapi Allah yang berkehendak, amalkan ini baca-baca. Bismillahirrahmanirrahim. Saya kasih ki semua, baca itu Allahumma yassir wa la tu'assir 1000 kali setiap harinya. Ulangi, Allahumma yassir wa la tu'assir 1000 kali. Tadi saya habis usai salat subuh, 15 menit selesai 1000 kali. Yang penting pembiasaan dulu. Biasa maki dulu, latih dulu. Allahumma yassir wa la tu'assir, Allahumma yassir wa la tu'assir, Allahumma yassir wa la tu'assir. Mudah-mudahan Allah mengijabah segala doa dan keinginan kita. Amin ya rabbal alamin. Saya kira itu yang saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat, mudah-mudahan ada maghfirah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.